hacer mal. Primero piensa antes de actuar, sacar provecho de la gente que dependes y luego cara de que tomaré control por fin. Solo muestra un poco de ti. ¿Quién miento? Si te da bien hacer ese papelito de buenazo. Sin embargo te digo la verdad, tengo poder de sobra para controlarte y lo haría. Entonces tú duermes tranquilo, ¿cómo eres capaz de ser así? Vamos a cobrar. Somos karma y vamos a cobrar. Somos deceit so natural, but a wolf in sheep's clothing is more than a warning. It's so could you tell me how you're sleeping easy, how you pay? You will pay. Karma's gonna come collect your debts. Maybe you'll change. Hace que ven, escucha bien. He intentado por mucho cantarte algo justo. Es porque yo no soy ella. Oh. Es porque yo no soy ella. Tu ida me provocó ira, como un humano pierde su control. Soy ella, me despertó, me atormenta, no hay arreglo. Yeah. Muy bien. 1, 2. Si quieres saberlo, yo te voy a explicar. No que es tan usual. Termina, siempre encontrarás algo que aprendes y respiras, y todo lo malo es al revés. Al revés. La existencia está de cabeza y no tiene sentido. Yo y mi tío formemos el cambio alrededor. Todo ser viviente corre hacia evita la destrucción. La salvación puede ser un ser unión y derrotar a la amenaza. No aceptaremos nada ni ninguna condición, ya que acabaremos todo lo que es raro Magedón. De lucha, no sin muchos problemas vamos derrotando. Sigamos el objetivo principal ahora andando. Pisa y espera llegar. Hola, chicos. ¿Qué tal? ¿Cuánto tiempo? Dos años después. Nada vai me destruir, yeah. Pra sempre vou existir, nunca vou morrer, sempre vivo no fim. Eu amava, tentaram me executar, mas não adiantava. Regenero o meu corpo em cada batalha. Eu nunca vou morrer, então tenta me estraçalhar inteira até eu ver você morrer. Meu perigo é bem maior do que te existir. Eu nunca vou morrer, sempre vivo no final. Sou Pan, a raposa imortal. Right here, looking through the world. Eu era alguém que acreditava só no bem, lutava e buscava o certo como ninguém. Mas veja bem, a verdade é que eu sei. Prepárate porque yo tengo el poder. Soy un arrendajo que viene a joder. Tú eres un niñato, ya estoy currando en el parque. Y deberías aprender. Ayer quedé con la princesa Chicle y pude saborear bien su dulzura. Sí, sin duda, lo pasamos bien. Mientras teníamos hora de aventura. Sé rapear de verdad. Voy a enseñarte qué es lo que mola. Puedo ganarte en partidas incluso si juego con Vimo. Tu propia consola. Tenemos que acabar rápido. Mordecai, que nos llama el pesado de Benson. Vale, de acuerdo. Hoy es el fin de... Soy el ganador, me entretendría mucho más si mi rival fuera pro. Ey, relájate, Pay. Si se parece a Wally el cabrón. La verdad es que no puedo tomarte en serio si tu sombrero es un condón. Puedo vencer, soy más destructivo que la guerra del champiñón. Tras este combate ya no serás fin el humano, sino fin el que con Mordecai perdió. A lo mejor nos estamos pasando. Cierto, el pobre podría llorar. Yo ya me lo espero todo de un niño pequeño que le tiene pánico al mar. Serás vencido, tú no tienes actitud. Y el reino entero de... te abuchará gritando. Con que eres un azulejo, no me lo esperaba. Pensaba que eras una paloma, pues siempre la cagas. Hagas lo que hagas, hoy caes, ya lo veré.
dos animales presentes seguro que tan solo quedaré yo. Voy a dejar este mapa de Rigby como el de Sandra Kumlo. Yo, mírame Tron, estiro un montón. Ping pong, con que eres de Japón. Pues si luchas contra mí vas a terminar como las protas del Lolicón. Sin pincharme Winstrol, estoy hecho puro músculo. Los dos somos gigantes, más tu poder es minúsculo. No suelo tener compasión con mis adversarios, y además ya he roto la mandíbula a algún dinosaurio. Emerjo del mar cual si fuera Poseidón para patear el trasero de este orangután cabrón. Veo que no estás en forma, te noto barrigón. Deberías comer menos en el Burger King. Así va, soy el puto Gojira, causo infarto, reparto, comparto reparto con Bryan Cranston, Peter Jackson, va a verte morir de forma insana. ¿Te gustan los plátanos? Puedes comerte mi banana. Tus rimas son cómicas, me dan ganas de vomitar. Yo soy el OG, tú naciste de pruebas atómicas. Comparado a mí eres una lagartija. Dicen que soy necesario, soy conocido, he salido en la tele, en la radio, fui líder de un grupo sectario. Por mucho que digas y hables no puedes entrar en mi juego. Me da mucho asco mirarte a la cara porque en la barbilla parece que tienes mis huevos. Así que mejor no te piques, yo te aconsejo que supliques. Peter, dime, ¿cómo se lleva lo de copiarte de una serie que tanto me irrite? Pero menuda vergüenza, esto es peor que cuando me llaman Homero. Maldito gordo gilipollas, ¿sabes lo que pienso? Que te multipliques por cero. Lois, este imbécil no es mi rival. Yo me esperaba que al menos le quedara alguna neurona para rapear. Bueno, me tendré que conformar con este anormal. ¿Qué le voy a hacer con ese tono amarillo de piel? Seguro que tienes hepatitis B. Cómprate ya una Gillette y afeítate de una vez, hombre. ¿Qué llevas con esa barba de mono desde Asia? A ver si atinas. Te venceré como hice con el pollo, o mejor dicho, porque eres todo un gallina. Me llamo Homer J y para no verte la cara yo haré lo que pidan. Soy un padre de familia y trabajo. ¿Tú cómo te ganas la vida? Seguro te dan una paga por todo el idiota que eres. Yo soy fantástico, soy un ídolo. Homer, solo me faltan poderes. Cambiaré la J de tu nombre y por J de jodido por Peter de Quaco. Mr. Pro. Hola, Slenderman. Tenía muchas ganas de verte. Lo mismo puedo decir. ¿Estás preparado? Claro que sí. Ha vuelto de nuevo el rapero más desequilibrio aumentó. A este pobre larguirucho le di Peter la anguila. Me vigilas según las notas que recojo. No sé cómo lo haces si no tienes ojos. Lo cual me da pena porque así no serás capaz de ver cómo dejo tus despojos. Si te cojo, te dejo hundido y Volada a terminarme los pilares de la tierra. Me seré una docena de veces entera y todavía me sobra tiempo para venir y hacerte bien. Un buen asesino está en silencio, mira Boba Fett. No daré mi brazo a torcer, bravo con pedante. Yo soy de DC, pero tú eres decepcionante. Entonces me dieron 1000 méritos en el ejército. Voy a mandarte al médico, jodido esquizofrénico. Soy bélico y mi léxico espléndido va a matarte. Ni tu colega López no puede soportarte. Se está metiendo con nosotros. ¿Pero qué le pasa? Tranqui, tíos, nos envidia y le encanta darnos la brasa. Pero es un trolero, a López no le caigo súper bien. ¿A que sí? Esta historia es vista desde el punto de vista de un chico que si lo ves delante tuya nunca cojas ese globo, pues tú solo te vas. ¿Qué tal, Georgie? ¿Qué barco más bonito? ¿Quieres que te lo devuelva? Eso ha llegado al barrio, nadie se puede escapar. Domina el vecindario de una forma peculiar. Se alimenta de tu miedo, el ciclo va a comenzar. Sus ojos son el infierno, donde te quiere llevar. Se alimenta de tu miedo, corre, no puedes subir, se transforma en lo que teme, en lo que te hace sufrir. No mires en la alcantarilla, pues él te estará esperando. Te querrá dar tu barquito, también arrancarte el brazo. En la ciudad de Derry algo malo está sucediendo. Empezó con la desaparición de Georgie hace tiempo. Un dolor infinito me recorrió todo el cuerpo al no poder volver a ver a mi hermano pequeño. Un grupo de los perdedores gana su juego, vive gracias al miedo de niños y adolescentes. Hay que eliminar la sugestión para hacerle frente. Unidos por nuestra amistad y la fuerza que desprendemos, pudimos derrotarle y librar de terror al pueblo. Las cloacas se volvieron un campo de batalla, donde ese ser maligno se escapó en forma de araña. Después de todo aquello decidimos pactar. Si aparece de nuevo volvemos a la ciudad. 27 años después recibimos una llamada. Eso ha regresado, eso ha vuelto a casa. Eso